Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן רס"א אינמיטן סעיף ב'. נעכטן האט מען זוכה געווען צו לערנען דא אביסל אז מען דארף צולייגן, א מענטש האט א חיוב צוצולייגן מחול על הקודש. א מענטש האט א חיוב צוצולייגן מחול על הקודש, און די זמן תוספת איז פון אנפאנג שקיעה, קען מען אנפאנגן צולייגן א פון דעם. ס'איז דא זייער אינטערעסאנטע שלום רבי צבי we lucky that you here. ס'שטייט דא א זייער אינטערעסאנטע תשובת אגרות משה, we waited for you to say this. ס'איז דא א, there was א איד, א בחור, I don't know exactly, ר' משה רופט אים אן א ירא שמים, ר' משה מעצגער, you heard about him? ס'דא א באוויסט, ס'דא חששות ווער דאס איז, ס'דא עפעס איינער פון, יא, okay. ס'דא דער דער וואס פירט שומר שבת, ער הייסט משה מעצגער, I don't know if it's him or not. בקיצור, ס'שטייט אזוי א אינטערעסאנטע מעשה, ער זאגט אז דער ר' משה האט איז געפארן אין די קאר, someone drove him אין די קאר פון זיין הויז צו ישיבה, נאכן זמן פאר די שקיעה, און שיקט אים דער ר' משה מעצגער א מחאה, וואס הייסט דו פארסט נאכן זמן, נאכן זמן? so ר' משה שרייבט אים צוריק אזוי, ער שיקט א יסוד אין מראית העין, מראית העין זעט מען, זיי האבן געהאט געזען אסאך מאל אויף זכירת קבלנות, right? אדער אויף, ס'איז דא let's say א מענטש האט א, ער וואשט זאכן ער הענגט עס אויף אין שבת, ס'ווערט נאס, איז דא חששות, ווען איז דא חששות? זאגט ער חששות פון מראית העין איז נאר ווען די גאנצע עולם מיינט אז דו טוסט א איסור. פארוואס? ווייל געווענליך ווען א מענטש טוט אזוי און אזוי טוט ער עס ליתר באיסור, אזוי זעט עס אויס. איז מען חושש און מען דארף אכטונג געבן וואס דו טוסט, און אזוי איז זכירת קבלנות, יעדער וועט מיינען. זאגט ער אבער אויב נאכן זמן איז יעדער איינער ווייסט אז מען מעג נאך טון זאכן ביז די שקיעה. דאס אז אפאר מענטשן האבן עפעס א געוויסע טעות, דארף מען נישט חושש זיין, נישט דאס איז מראית העין, מ'דארף נישט חושש זיין, every single guy אין די גאנצע וועלט גייט עפעס מיינען. שמועס פירט ער אויס ווען איז די פרשת ויצא, די שקיעה הויז פון פרשת ויצא four thirty two, there was another eleven minutes פון ווען כ'האב מיך באזעצט אין די קאר, that was four nineteen, ביז איך קום אן four thirty two, right? און און ער האלט, אזוי מ'גייט היינט מירצעשעם לערנען, אז ס'דא אז two minutes איז enough מינימום אין תוספות שבת, that's פשט די מינימום וואס מ'דארף צולייגן פארדעם און לכאורה נאכדעם also the same thing, וואס האבן מיר נעכטן געלערנט, ס'דארף זיין סיי פארדעם דארף מען צולייגן תוספות שבת אביסל און סיי נאכדעם. יא, could be יא. right, if you talking about רבינו תם, right, שטימט. so דאס איז די, זאגט ער, איך האב געהאט אסאך צייט צו גיין פון מיין הויז, וואס נעמט צוויי מינוט, די ride takes two minutes, האב איך געהאט אסאך מאל צוויי מינוט ביז די ישיבה, ממילא האב איך נישט געדארפט חושש זיין, דערביי פירט ער אויס אזוי, ר' משה מתוך א זיין עניוות, אז וויבאלד אז די, עס איז דא מענטשן וואס מיינען אזוי, וועל איך אז איך בין מזלזל אין שבת, זאג איך בלי נדר אז איך וועל שוין נאר איין שלא יסע עוד בקר משעת הדלקת נרות, פון יעצט און ווייטער וועל איך שוין נישט גיין. okay, שטעלט א בחור וואס קומט זיך מוחה צו זיין, he tells him you dead wrong, נישט אזוי איז די הלכה און מען דארף נישט גארנישט חושש זיין, אבער פון יעצט און ווייטער וועל איך שוין נישט גיין. אבער וואס איז זייער וויכטיג צו וויסן צוויי זאכן פון דעם, פון די תשובה. איין זאך אז ער האלט אז צוויי מינוט איז שוין גענוג, אז א קליינע משהו איז שוין גענוג און מען גייט האבן א מעטשעם א דיוק פון די משנה ברורה, און נאך א זאך איז די כלל ווען הייסט ווען בין איך חושש פאר מראית העין, ווען אפאר מענטשן זענען חושש דארף איך נישט חושש זיין, זאגט די הייליגע ווייטער אונז האלטן דא סעיף קטן כ ב משנה ברורה, so איז געשטאנען דא מחבר נעכטן אז א מענטש האט א חיוב צוצולייגן און מען קען צולייגן פון די שקיעה, מען קען מאכן די גאנצע זאך, מען קען מאכן א חלק פון דעם תוס' שבת, אבער מען מוז צולייגן. בלבד זאגט ער שיוסף איזה זמן שיוודע יום מחול על הקודש, אזוי זאגט דער מחבר, מען מוז צולייגן אביסל. זאגט די משנה ברורה, כ ב, איזה זמן, דארפסט צולייגן עפעס א זמן, ולא תגביר ספק כל שהוא, קענסט נישט צולייגן א משהו, יש צריך קצת יותר, דארפסט האבן אביסל מער, און די ביאור הלכה ברענגט ער א ראיה פון א תוספות אז ס'מוז זיין אביסל מער ווי א משהו, אזוי ווי אויך די בית יוסף זאגט אזוי, א ראש, I'm sorry, א ראש זאגט אזוי און די בית יוסף ברענגט עס. ושיטת התוספות אם בבין השמשות ביחד עולה כמעט חצי שעה, ער זאגט זייער א גרויסע שיעור, דאס קומט פון די חיי אדם, חיי אדם האלט אז תחילה זאל א מענטש מאכן א שיעור פון. פון א האלבע שעה, וואס הייסט א האלבע שעה? מיט בין השמשות, אז בין השמשות איז בערך 13 and half minutes, און האלט ער אז מ'זאל צולייגן בערך כמעט 13 and half minutes פאר תוס' שבת, זייער א גרויסע שיעור, ממילא צוזאמען איז בערך א האלבע שעה, וואס איז די שיעור פון דאס? ווייל האט עפעס א קשיא פון א תוספות, מיט דעם האט ער א ראיה אז ס'איז ווייניגער ווי 13 and half, אלא מאי, ביז דעמאלס דארף מען חושש זיין, זייער א גרויסע שיעור אבער בעצם. כ"ג, שלושה רבעי מיל, די געשטאנען דא אזוי, די שיעור פון בין השמשות איז שלושת רבעי מיל, וואס דאס האבן מיר שוין געהאט געזאגט, דאס איז בערך 13 and half minutes, 13 and half minutes, והיא לערך בערך רבע שעה א פערטל שעה, והנה, השולחן ערוך הזכיר בסעיף זה דעת רבינו תם וסייעתו, שולחן ערוך ברענגט אז די שולחן ערוך גייט דא אזוי ווי רבינו תם, אזוי ווי מיר נעכטן אויסגעשמועסט, ווייל ער מאכט די חשבון אז פון די אנפאנג שקיעה ביז נאכט נעמט פיר מיל, that means 72 minutes. אבל הרבה מהראשונים סבירא להו וגם הגר"א הסכים לשיטתם. די בין השמשות מתחיל תיכף אחר תחילת השקיעה. די בין השמשות פאנגט זיך אן גלייך נאכן שקיעה, היינו משעה שהחמה נתכסה מעינינו ונמשך זמן כדי שלושת רבעי מיל, ווען די זון פאנגט אן אונטערצוגיין, אזוי האט מען נעכטן מסביר געווען, ס'הייסט למשל דאס איז די דאס איז די ערד און מ'קען דאס זען, און די זון איז דא, און די זון גייט איבער, ווען די זון פאנגט אן אונטערצוגיין פון די וועלט און מ'קען עס שוין נישט זען קלאר, דאס איז שקיעה, און פון דעמאלטס הייבט זיך שוין אן בין השמשות, ואחר כך בסמוך לו יוצא שלושה כוכבים בינונים, דעמאלטס גייט ארויס דריי שטערן, והיא לילה מן התורה לכל דבר, נאך שלושה רבעי מיל פון די שקיעה קומט ארויס דריי שטערן, ווייל דאס איז איינע פון די סימנים וואס די וואס די גמרא לייגט אראפ אז דעמאלטס ווערט נאכט, און זאגט ער דעמאלטס ווערט נאכט, און די גמרא בעצם ברענגט, ס'איז דא אפאר גמרות וואס ברענגען אפאר זאכן, איין גמרא זאגט טאקע גראדע פיר מיל, אזוי ווי די רבינו תם, ס'איז דא א צווייטע גמרא וואס זאגט אז ווען די די הכסיף העליון התחתון, ס'הייסט די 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 חלק וואס מען זעט, די אויבערשטע חלק פון די הימל און די אונטערשטע חלק זעט אויס די זעלבע, אין אנדערע ווערטער ס'איז דא אזא רויטקייט, און די רויטקייט גייט אוועק, און מען פאנגט אן צו זען די אדמדים איז די רויטקייט גייט אוועק. און נאכדעם איז דא דריי כוכבים, און מען נעמט אן ס'דארף זיין דריי כוכבים בינונים, און sometimes דאס איז זייער שווער, ווייל די גמרא זאגט אז מען קען געוויסע גרויסע שטערן קען מען אפילו זען בייטאג, און ס'דארף זיין פונקט בינונים, so מ'דארף זיין עפעס א גרויסע מומחה sometimes maybe to know which איז די בינונים, that's maybe part of די מחלוקת. so ס'איז דא בערך, ס'איז דא בעיקר דריי סימנים וואס חז"ל זאגן. שוין, לפי זה, יש לזהר מאוד, שלא לעשות מלאכה אחר החמה, אחר שהחמה נתכסה מעינינו, נאך ס'ווערט, ס'איז אן אנדערע ווערטער, פון ווען די זון גייט אונטער פון די שקיעה, בפרט מלאכת מצוה, כגון הדלקת נרות סעודת שבת, גם כן יזהר מאוד לגמור הדלקתם קודם שתשקע החמה, פארוואס זאל ער האלטן מ'דארף חושש זיין פאר די גר"א און די גאונים, ולאחר כן היא בכלל בין השמשות ועיין לעיל בסימן סעיף קטן ו' לכתחילה אין להמתין עד הרגע האחרון. לכתחילה ווארט נישט ביז די last second, רק יקדים הדלקתם משעה שהשמש בראש האילנות כלקמן וואס דאס איז פריער, ס'איז א זמן ווען די ווען ס'איז זיכער טאג, ווען די די זון איז נאך אויפן שפיץ ביימער, ומי שמחמיר על עצמו פורש עצמו מלאכה ממלאכה חצי שעה על כל פנים שליש שעה קודם השקיעה, ער איז ער איז מחמיר און ער איז פורש פון מלאכה א האלבע שעה אדער 20 minutes פאר די שקיעה, אשרי לו פארוואס? דיוצא בזה ידי שיטת כל הראשונים. ווער איז די כל הראשונים? אזוי בעצם נעכטן האט מען מסביר געווען אז דא די everybody knows דאס איז רבינו תם און everybody knows דאס איז גר"א. בעצם איז דא נאך א שיטה פון א יראים, דאס איז די ר' לעזער ממיץ, ער א שיטה א ראשון וואס ער האלט אז די שיעור איז ווען די שקיעה איז שוין נאכט, יא ווען די זון גייט אונטער איז נאכט, איז זיין בין השמשות פאנגט זיך אן 13 and half minutes before די שקיעה. so טענה'ט ער אז א מענטש זאל שוין מחמיר זיין פון די שקיעה אז די שקיעה הייסט שוין נאכט, און אויב איך דארף צולייגן דארף איך צולייגן פאר דעם צייט. ס'הייסט א האלבע שעה אזוי ווי ער האט געזאגט חיי אדם, או על כל פנים שליש שעה, א 20 מינוט. וואס איז די חשבון? און מען קוקט אריין שער הציון, ברענגט ער אראפ דאס וואס מען האט שוין געלערנט, מען האט שוין אמאל געלערנט אז ס'איז נעכטן, אז דא נאך שיטות וואס הייסט, וואס איז די שיעור, וואס הייסט שלושה רבעי מיל? How long does a מיל take? Right? A מיל takes we said 18 minutes, right? A mile, a מיל, takes 18 minutes to walk ן. און ס'איז דא וואס האלטן אז די שיעור איז אנדערש, דא וואס האלטן די שיעור איז 24 minutes אדער 22 and a half minutes. Right? So דריי פערטל מיל ווענדט זיך ווי לאנג די מיל איז. אויב די מיל איז let's say 24 minutes, then שלושה ורבע מיל איז 18 minutes קומט אויס. Right? So אויב ס'קומט אויס 18 minutes, קומט אויס אז מ'דארף צולייגן, דארפסט צולייגן לענגערע זמן פאר תוספות שבת. אויב דו ווילסט צולייגן תוספות שבת פאר דעם. So אויב ער זאגט 20 minutes before די שקיעה איז enough, right? מאך ר' צבי, what's די חשבון? If 20 minutes is enough, and 18 minutes איז שלושה רבע מיל. Right? So how much איז תוספות שבת if you say 20 minutes? 2 מינוט! קומט אויס אז משנה ברורה אליין האט געהאלטן אויך אז 2 מינוט איז נישט א אפגעפרעגטע זאך. יא? עלין מוצאי שבת, אין ביאור הלכה, שבאני בשם הפוסקים, דלכולי עלמא השיעור שלושה רבע מיל, משתנה לפי הזמן והמקום. ולא נאמר זה בגמרא, אלא באופק בבל ובזמן ניסן ותשעת הימים והלילה שווין, ובמקומותינו שנוטה לצד צפון העולם, מתארך הרבה יותר. Right? איז דאס okay, מאזן, I want to bring a globe, I forgot. So די בעצם א פשוטע נקודה, יא? דאס הייסט, די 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 זון, עס פארט ארום די וועלט, צו די וועלט פארט ארום די זון, whatever, נישט קיין גרויסע נפקא מינה, עס קען זיין ביידע איז אמת. נישט דאס איז נישט די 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 געדאנק, די געדאנק איז אז אויב די זון, ווען די זון גייט אריבער let's say די היינטיגע טאג וואס let's say וואס עס זעט אונז אויס, right, עס גייט אריבער, גייט עס אריבער אין א חלק פון די וועלט, און ס'איז דא חלקים פון די וועלט וואס איז נענטער צו די זון און ווייטער פון די זון. So די חלקים וואס איז נענטער אדער ווייטער גייט אייביג זען די זון און די זון גייט דארט שפילן אנדערש יעדן טאג. דאס הייסט אנדערש ווי ווי איך דער וואס איז לעבן די זון אין middle of די וועלט, אדער דער וואס איז צפון אדער דרום זייט פון די זון יעצט. ממילא דארף איך רעכענען יעדע פלאץ אנדערש, און ער זאגט אויך יעדע פלאץ, יעדע זמן אין יאר אנדערש. עס איז דא זמן תשרי וניסן, איז אויך אנדערש. בקיצור, מען קען מאכן, מען קען עס מאכן זייער קאמפליצירט, but let's go ווייטער. הא? What, 72? Not the same. אה, ווייל דאס איז שיטה, ביסט גערעכט, דאס איז שיטה, אבער דאס איז שיטה פון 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 משנה ברורה, משנה ברורה האלט, אזוי האלט די מנחת כהן, ער ברענגט א מנחת כהן, באוויסט די באוויסטע מנחת כהן, וואס ער רעדט זייער, ער האט א גאנצע געשריבן א גאנצע ספר אויף זיי די ענינים, איינער פון די ערשטע וואס האבן געשריבן א אלטע ספר, די שך ברענגט אים שוין, אלטע ספר you talking about, מיין די שך ברענגט אים. Maybe I'm mixing up. בקיצור, ס'איז א very old ספר, נישט, בקיצור. די, ער שרייבט אז, אז די, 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 אז די, אז יעדן פלאץ ווענדט זיך אנדערש, און בעצם א גרויס חלק פון די וועלט האט מען זיך אזוי געפירט, א גרויס חלק פון די וועלט אין Europe האבן זיך געפירט אז מען האט אנגעהויבן נאכט פריער טאקע, let's say 50 minutes, 40 minutes, why? ווייל זיי האבן געהאלטן אזא מין שיטה, זיי האבן געהאלטן די שיטה אפילו פון רבינו תם, ס'איז א חידוש, אזוי האלט בעצם האלט משנה ברורה די ביאור הלכה דא, עס פאנגט זיך אן דא אין די bottom, די ביאור הלכה דא שהיא שלושה מילין, and this one on the bottom קודם הלילה, those two רעדן פון דעם, if somebody has time, if somebody wants to know די האק דא וועגן דעם, וואס שיטות ביג קלאר און שיטות משנה ברורה. משנה ברורה לערנט אז אזוי האלט די מנחת כהן אויך, אז יעדע פלאץ איז אנדערש, אז ס'טוישט זיך לפי אופק, וואס מיינט לפי אופק? לפי אופק מיינט ווי דו ביסט און ווען דו ביסט אין יענע פלאץ, וויאזוי ס'ארבעט. עס קען זיין אז די זעלבע מענטש וואס איז דא וועט האבן 50 minutes, he goes to ארץ ישראל וועט ער האבן 72 minutes. Right? איך מיין דאס איז געווען רב שיטת ר' משה פיינשטיין. ער האט געזאגט אזוי, אז אין ארץ ישראל, דארט האט זיכער דער רבינו תם געפסקנט זיין הלכה, ווייל ער רעדט דאך פון די גמרות און פון בבל, רעדט ער פון ארץ ישראל. אין אמעריקע זאגט ער איך זע אז ס'איז אנדערש. וואס הייסט איך זע? דאס הייסט באופק, מען קוקט וואס איך זע. Shorter. The day is shorter. איך מיין, it finishes faster. So ער האט געזאגט, איך זע שוין אזוי סאך שטערנס, let's say, איך זע שוין די אנדערע סימן אז הכסיף העליון, ס'ווערט טונקל. ממילא איז דער רבינו תם איז just, ער רעדט פון די פלאץ אויפן וועלט, די אנדערע פלאץ איז געווען אנדערש. אזוי האט ער, אזוי האבן זיי געלערנט, דאס לערנען פארקערט, אז רבינו תם האט נאר גערעדט ווי ער האט געוואוינט אפשר. אבער אין ארץ ישראל שרייען זיי מ'זעט אסאך פריער. בקיצור, everybody שרייט עפעס אנדערש, עס איז א old old מחלוקת וואס איז דא א bunch שיטות אין דעם. און שוין. אבער עס איז דאך אלדעס זיכער, וואס איז זיכער אמת איז אז אסאך פלעצער אין Europe, they kept לפי אופק דאס די מנחת כהן שיטה. די שיטה that means they had פלעצער איז געווען 40, 50, 60 minutes לפי וואס מען זעט. So that's why some people let's say ביז א האלבע שעה דארפסט נישט חושש זיין געוויסע זאכן right? וואס וואס איז די האלבע שעה? וואס וואס איז די האלבע שעה? די האלבע שעה וואס זיי האלטן אז אפילו לויט שיטת מנחת כהן. אפילו לויט די שיטה וואס איך גיי, וואס איך זע מיט די אויגן, וואס איך זע אז ס'טוישט זיך, איז ביז א האלבע שעה אבער גיי איך נישט אריין אין די ספק. Right? Let's say if it's 15 minutes. 20 minutes before נאכט, האסטו נישט קיין ספק בכלל וואס what's going, וואס איז געשען. איך ווייס איינער וואס האט געהאט עפעס א שאלה. ער האט געפרעגט ר' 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 חזקאל רוט, אזוי האט ער דערציילט. פרעגט ר' חזקאל רוט וואס איז די דין? האט ער געזאגט ס'איז נאך טאג. האט ער געזאגט ס'איז 27 minutes after די שקיעה. ס'איז קום מיך אינדרויסן, קום מיך. דו זעסט עפעס א שטערן דא? ס'איז דאך טאג, נישט קיין ספק. That's what he was telling him. חס ושלום א מענטש זאל נישט טון אזוי שבת ווייל מען האט דא אנדערע שיטות, און איך ווייס נישט אייביג צו מען דארף גיין מיטן קוקן צו נישט, ס'איז אלטע fights די אלע זאכן, יא, אבער די געדאנק פון דעם, ווי איז פשט אין א האלבע שעה, די וואס מען הערט אסאך מאל, איז די ווארט איז ביז א האלבע שעה דאס נאר ספק, האלטן זיי, ווייל ביז דעמאלטס אפילו לויטן אופק, לויטן זען וואס מען רעדט דא יעצט, איז אויך נישט קיין ספק. ס'איז דא פארקערטע מעשה, באוויסטע מעשה פון פון בריסקער רב, איינער קומט צו בריסקער רב, ער האט אים געוואלט איבעררעדן אז ס'איז שוין אין ארץ ישראל נאכט. האט אים געזאגט, קום ארויס, קום ארויס, זאל מען ווייזן ס'איז טונקל. סאו זאגט ער, איך האב נישט וואס צו קוקן. וואס האב איך וואס צו קוקן? מיט ווי קוקסטו? דו קוקסט אין די wrong place. מען קוקט אין שולחן ערוך, זאגט ער. און קוקסט אריין שולחן ערוך, שולחן ערוך שטייט 72. So it's showing me, showing me this. I don't know what he's showing me. That's it, that's it. Okay. קיצור, ס'דא a lot of fights, און שוין, יעדער דארף טון וואס מען דארף טון. ועיין משנה ברורה, so let's finish it. מקומותינו שנודע לצד צפון העולם, זאגט דער מסערך הרבה יותר, על כן יש לזון מועד שלא לעשות מלאכה מוצאי שבת אף שנתאחר זמן רב אחר השקיעה עד שיראו מלא שלושה כוכבים קטנים, כלקמן, בסימן רצ"ג, סעיף ב' עיין שם במשנה ברורה וביאור הלכה. קודם הלילה, איז געשטאנען דא אזוי, איז דער מחבר דא געשטאנען וואס איז די שיעור פון בין השמשות, די שיעור בין השמשות איז דריי פערטל מיל, וואס דאס איז 1500 אמה פאר נאכט, that means ווי לאנג ס'נעמט צו גיין. קודם הלילה, סעיף קטן כ"ד, לילה נקרא מן התורה לכל דבר משיראה שלושה כוכבים, ווען מ'זעט דריי שטערן, ועיין ביאור הלכה, הרשות בידו, let's finish one more, איז געשטאנען דא אזוי, דער רמ"א לייגט צו מער, אז וואס? אז נישט נאר פון די שקיעה, קענסט מקדים זיין נאך פרי, ווי סאך פרי? פון פלג המנחה. Now, ווי מ'גייט יעצט זען, וויאזוי רעכנט מען פלג המנחה, דאס איז דא שיטות. ס'דא שיטה, די פלג המנחה מיינט איך נעם מנחה קטנה, איך צוטייל עס אין האלב, אזוי האבן מיר שוין געזען כמה פעמים. יעצט, ווען, פון ווען רעכנט מען? ביז ווען? ס'הייסט פון מנחה קטנה ביז, ווענדט זיך ווי, ס'איז א אלטע מחלוקת וויאזוי מ'רעכנט די טאג. צו מ'רעכנט די טאג פון נץ ביז די שקיעה, אדער פון די עלות ביז די נץ, ביז פון די עלות ביז די צאת כוכבים. Right? יעצט די גר"א האלט אז מ'רעכנט פון די עלות, I'm sorry, פון די נץ ביז די שקיעה. Right? So די טאג איז אנדערע אנדערע חשבון, right? So די שעות איז זיין אנדערש, קומט אויס די פלג המנחה וועט זיין אנדערש, right? און די, עס איז דא אנדערע וואס לערנען תרומת הדשן, יא, הראשון אפשר האחרון, בקיצור איז פון די פלאצן ווי די ווי ס'ענדיגט זיך די ראשון מיט די אחרונים, איז ער האלט אז ס'דארף זיין אז מ'רעכנט פון די עלות ביז די רבינו תם, ביז די נאכט, רבינו תם, ער רעכנט ער מסביר קלאר אזוי ווי רבינו תם. So די שאלה איז, אבער ס'איז דא אזוי, ס'דא בעצם ס'איז נישט קיין איינס האט נישט צוטון מיטן צווייטן, ס'זאל נישט ווערן אויסגעמישט, ס'איז דא א לבוש, די לבוש האלט אפילו אויב איך האלט אזוי ווי רבינו תם, רבינו תם האלט איך אז ווען נאכט ווערט לויט רבינו תם, אבער די טעג, די שעות ווען מ'רעכנט טאג, ווען איז טאג, רעכנט מען טאקע פון די נץ ביז די שקיעה. So בקיצור אזוי האלט די לבוש, ער האלט ער פסק'נט אזוי ווי רבינו תם, און ער פסק'נט אויך מ'רעכנט פון די שקיעה, און בעצם די לבוש אליין איז דא גראדע מחלוקת, עס איז דא כאילו סתירות אין אים וואס ער זאגט, אבער דא איז אנגענומען אזוי האלט ער. זענען אלץ נאר די שטיקל טשיק טשאק. הרשות בידו, ונעשה בעשיית מלאכה, אויב די וואס רשות בידו צו מקבל זיין פרי, און ס'ווערט דעמאלס אסור, אבל אם קיבל עליו השבת קודם פלג המנחה, אויב א מענטש איז מקבל שבת צו פרי, אין בקבלתו כלום, it's nothing, קענסט נישט אזוי פרי מקבל זיין, אזוי ווי נעכטן אויסגעשמועסט, ס'דארף זיין עפעס א געוויסע שוין נטייה צו שבת, אז מ'זאל close to שבת, אז זאל חל זיין אויף דעם די זמן. די פלג המנחה נקרא שעה רביעי קודם הערב. פאר א שעה און א פערטל פאר נאכטס. ועיין לעיל, סימן רל"ג, דהיא שעה זמניות, מען רעכנט אייביג די שעה און א פערטל וואס מען רעדט פון פלג המנחה, רעכנט מען זמניות, אז דו נעמסט די גאנצע טאג, און ווי לאנג שעות די גאנצע טאג איז, אזוי צוטיילסטו עס אין 12. If it's 14 hours day, עט זיין יעדע שעה לענגער. אויב איז נאר 10 שעה די ליכטיג, עט זיין יעדע שעה ווייניגער ווי אפילו ווי 60 מינוט. דהיינו, בין שהיום ארוך בין שהיום קצר מחלק לי"ב חלקים וחלק הרביעי קודם הערב, הוא בפלג המנחה, גם כתבנו שם, דיש דעת בין הפוסקים אם שעה רביעה היא זו. היא קודם השקיעה או קודם צאת הכוכבים, ווען רעכנט מען די שעה און א פערטל, פארנאכטס אדער פאר די שקיעה? על כן דנני בדיעבד אם קיבל על עצמו לשם תוספת שבת עד שעה ורביע קודם השקיעה, יש להחמיר שלא יעשה מלאכה, אזוי ווי דו האסט דיין חשבון ווי דו האסט מסביר געווען אז אויב די מען רעכנט פון די שקיעה, קומט אויס אז ס'קומט אויס אז די פלג המנחה איז פאר דעם, איז פון די פלג המנחה פון שקיעה, אויב א מענטש האט שוין מקבל געווען שבת, דארף ער דארף ער דארף זאל ער זיך מחמיר זיין אויף מלאכה ווייל ס'קען ס'הייסט א עכטע קבלה. okay, זאל דער אייבערשטער העלפן אלע זוכה זיין אפצוהיטן שבת כהלכתו.